Tujuh kali ngana pe beat, tujuh-tujuh beat orang. Iya, betul. Kong tanpa sebut lagi orang, ah, itu Kong dibayar lagi. Yo. Masalah. Yo, coy. Masalah. Tapi kalau buat stand up itu kan ada corporate, ada komunitas, bro. Iya. Toh? Jadi sama deng torang dulu di BPU. Oh. Itu komunitas. Itu komunitas. Ya, mo bayar, nda mo bayar, itu doi kita mo ambe atau nda mo ambe, itu urusan belakangan. Urusan belakangan. Karena ini komunitas. Komunitas. Karena Kak juga salah satu pembina. Sama juga dengan kasus beberapa rupa kasus yang dulu di Palu. Oh, iya. Nah, itu kan ini mau menyerempet ke situ. Oh. Jadi sebenarnya kesalahan Palu saya tidak pernah menyatakan saya benar. Betul. Saya so bilang kita yang salah. Tetapi kita kalau boleh jujur, memang saat itu kita lalah skali. Oh. Karena kita baru abis isi acara di bandara, di dalam bandara, bukan di luar bandara. Di dalam. Jadi di sebelah kanan itu alur runway. Jadi pesawat naik turung, naik turung, kita deng Hesti ba MC, so deng suara mic, so deng suara leher. Karena harus baku mangada deng Boeing 737 mo nae, ada yang mo turun. Betul. Dan di saat itu torang ada dispensasi depe nama. Torang dapa kase maso oto ka dalam untuk dropping ke torang next flight. Next, oh, sip. Cuman kita waktu itu memang so nyanda kuat skali. Choice, mami bilang, "Pulang jo, Dek. Mar ngana kase pulang tu doi." Iyo. Kita se pulang tu doi. Jadi se pulang, kan? Kita se pulang. Kita se pulang tu doi, ada bukti bahkan. Kong yang kedua adalah pihak Palu. Mantap. Iya, guys. Toh. Jadi, torang nda bisa mo marah. Lanjut, lanjut. Pihak Palu berhak marah. Dan torang katu memang harus menerima itu. Jadi, torang legowo. Yoi, karena so ada sponsor. Oh. Sponsor berharap kita datang. Iya, nggak mau. Karena dorang dapat duit itu dari sponsor. Betul. Iya. Dan sumpah demi Tuhan, kita nya bilang kita betul. Oh, iya. Nah, di saat itu terjadi, para senior juga melakukan pembelaan kepada lewat Palu, iya toh? Iya. Jadi, mulai rilis di media sosial, nggak usah pakai pamongol dan sebagainya. Kita rasa juga, kita cuma bilang begini, "Ya sudah, ndak apa-apa, no." Oh. Kalau dorang yang ndak mau pakai pa kita, kong dorang so kase maso di corporate, kita tetap percaya begini. Kita pegang karena kita agama Kristen. Kita pegang mati tu firman. Ya toh? Di saat orang mengakui torang pe kesalahan, Alkitab bilang begini, "Aku adalah Allah yang setia dan adil." Betul. Toh? Kesetiaannya mengampuni, keadilannya jalan. Ya. Tetapi bukan manusia yang menghakimi. Betul. Ya toh? Betul. Ada senior batulis di Twitter. Iyo, kita sempat. Nda usah ini bagini, ini mongol begini, begini, begini. Kita pe pemikiran bagini. Biar jo. Ya toh, Tuhan kan bilang, "Ucapkan berkat." Kalau mo baku iko deng ta pe marah, tasarambang satu kali. Mar kan torang kasiang anak-anak Tuhan so lahir baru yang setidaknya torang pe standar emosional torang so boleh ja kekang sadiki. Iya, boleh ja kontrol dong. Yoi. Dan kita cuman bilang, "Ya Tuhan memberkati." Dan itu biar Tuhan yang membela, akhirnya dia so nimau jadi stand up karena nya dapa job corporate. Nah. Nah, gitu. Oke, berarti clear teman-teman yang mungkin dorang bertanya-tanya pas dorang lia mungkin di thumbnail ada Kak Mongol. Ya, itu dia pe, apa yang bilang? Klarifikasi soal itu, soal Jadi, masalah kita tidak menyatakan benar kita. Betul. Kita tetap menyatakan kita salah, kita kembalikan depe doi. Sudah. Cuman dari pihak, mungkin dari pihak Palu dia so Nah, mungkin close, karena dorang rasa so kecewa. Kecewa, betul. Wajar lah, bro, kecewa karena so ada sponsor. Iya, betul. Tetapi ngana boleh tanya, itu hotel Mercure Palu ancor kalamaring dengan Oh, iya, tsunami, iya, iya, kita tahu. Itu lokasinya akan kita pakai stand up gratis buat acara Palu. Asik. Iya. Tanya depe orang masih hidup bahkan sampai sekarang. Orang udah bilang kok itu. Kita so sampe di sana, kita bayar 17 juta, kong dia ancor tu tampa. Jadi, Jadi itu teman-teman, depe sama di Bitung. Masalah itu. Nah. Sama juga kasus Bitung. Kasus Bitung, kita menjanjikan akan dapat buku Komik 8 Oh. buat yang membeli VIP. Permasalahannya zaman itu Komik 8 stop cetak. Oh, jadi ndak dapat bukan karena ndak kasih, tapi stop cetak. Sekarang kita mau cetak sendiri. Belum pernah dapat gugatan di pengadilan tata usaha. Nah, betul. Atau belum pernah dapat di pengadilan, apa depe nama tuh, pengadilan Gajah Mada. Itu berarti sama dengan so plagiat kalau kamu cetak sendiri. Iya. Tanpa izin dari pihak PH. Betul. Ya toh? Ya, itu saja. So terlalu apa? Cuman ada beberapa kita pertanyaan tentang beberapa stand up comedian Indonesia. Kalau misalnya kita sebut satu nama, Kak deskripsikan itu dengan satu kata. Boleh? Boleh. Oke, kalau kita sebut, tong mulai ini games. Oke, boleh. Pandji Pragiwaksono. The best. Ernest Prakasa. Gue banget. Asik. Aco. Muhadkly Aco. Oh, my best friend. My best friend. Satu yang paling terakhir. Oke. Dearly Idol. Oh, ta pe bos. Ta pe bos pa dia. Oke, mantap. Terima kasih, Sobat Uni. God bless. Tondano, torang pe tanah, musti torang mo jaga. Jangan mo baku mara, musti mo baku jaga. Hidup rukun dan damai, selalu baku sayang, saling bertoleransi itu yang paling utama. Ladies and gentlemen. Sito si motu moto.